ဒီမှာလုံးလုံးချင်ယူနီ SSN right yes အဲ့ဒါတော့ basic like ညီမညီမဆိုလဲကွာမှတ်ဝင်နေတဲ့မျက်ရှိအဲ့ဒါပဲ SSN ဆိုတော့ what like SSN ဆိုတော့ဒီမှာနေမယ်ဆိုတော့ on campus ကရတဲ့ SSN နဲ့ SSR ရတဲ့ SSN နှစ်မျိုးကမတူဘူး let's say so for most Burmese people 520 is a JG at the Burmese currency yeah, yeah. Right. yeah. but hello ပြန်ရအောင် 520 ဆိုတော့တလားထင်းနဲ့ပြန်ရှာလို့ရတယ် you know so like instead of like waiting for 3 months okay I would recommend hey SSR like reject can I wish it I'm more is it like a guaranteed thing အခုကျွန်တော်လိုမျိုးပဲအလုပ်လည်းလောရှောက်လည်းသွားစားလည်း right very true ကျွန်တော်အဲ့ဒါအကုန်လုံးလုပ်တယ်ရှောက်သွားရဲစားလို့ရှောက်ရဲလောက်မသွားပါဘူးသိမလားစားလို့တာများကွာ like 90% ကျွန်တော်စားလို့ weekend တွေပါအားရချင်းနေကြရင်တကယ်ချင်းနဲ့ရှောက်သွားပါအိမ်မှာပဲမနေပါနဲ့Hey guys, ကျွန်တော်ခုကတော့ Mori Point ရောက်နေရပါ and in this video ကျွန်တော် US မှာအတည့်အဝင်လို့ရမဲ့မီလန်အနေနဲ့အကြောင်းကိုရှင်းပြပြီးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Hey introduce yourself. Hi guys, my name is Bonu and I'm from Dienza College and I'm about to transfer in 2 months. ဘယ်ကြောင် transfer မှာလဲ? UC San Diego transfer မှာဖြစ်ပါတယ်။Hey, so ကျွန်တော်ကတော့ Adrian ပါ and we're both attending Ohlone College ဒါကတော့မျိုးကြီးပါ Oh I don't even have to introduce myself မျိုးကြီးကလူတိုင်းသိပါတယ်ဒါကတော့မျိုးကြီးပါပါသိလား you know Alright so in this video we're going to be talking about SSR နဲ့ SSN ကြောင်းပေါ့ Alright so can you explain like နည်းနည်းလေး briefly ရတော့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီမှာအလုံးလုံးချင်ရင် Uni SSN right yes အဲ့ဒါတော့ basic like ညီမညီမဆိုလဲကွာမှတ်ဝင်နေတဲ့မျက်ရှိအဲ့ဒါပဲ SSN ဆိုတော့ what like SSN ဆိုတော့ဒီမှာနေမယ်ဆိုတော့အရေးကြီးဆုံးပဲကွာ SSN ဆိုတော့ social security number အဲ့ဒါရှိမှာအလုံးလုံးတာထက်ကွာဒီလူတွေတော့ identify လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကိုရီးယား SSN ကိုပြလိုက်အဲ့ဒါအရေးကြီးဆုံးပဲမြင်လားဟလိုဒီနိုင်ငံရဲ့မှတ်ဝင်နေပေါ့အဲ့ဒါရဖို့အတွက်ကလည်းအလုံးတစ်ခုရှိမှရမှာကွာအကိုကအကုန်လုံးနီးပါး international student လာတယ်ဆိုရင် SSN assign ဖြစ်သွားတော့အဲ့လိုမျိုးကိုရီးယား I20 number ရှိတယ်အဲ့ဒါပဲရှိတာကွာassistant ဆိုတော့မရအောင်ဒါပေမဲ့ assistant ရဖို့ကဒီလန်3လမ်းလောက်တော့ရှိတယ်ဒီလန်3လမ်းလောက်တော့ရှိအခုဆိုရင်ကွာကျွန်တော်တို့အခုလျှောက်ထားရဲဆိုရင်ဘာလျှောက်ထားလဲကျွန်တော်တို့အခုဆို SSR လျှောက်ထား SSR ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ student special student relief special student relief ဆိုတာကွာသူတို့နာမည်ထဲမှာနေပါဖို့ရေနော် special students like သူတို့ financially ကွာအဲ့လို financially challenging ဖြစ်နေတဲ့သူတွေတော့သူတို့ဘယ်လိုအဓိကဒီဗမာပြည်ကဒီចောင်းလားចောင်းသူတွေတော့ကိုနောက်ဆုံးအခုတလားတော့ပဲရှိသေးရယ် right သူတို့လောက်တာ yeah so တော်တော့အခုအပြစ်မှာလောက်တာ right yeah so တော့အပြစ်မှာလောက်နေပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ចောင်းမှာအလုံးနှစ်ခုရှိပါတယ်ပြီးတော့အပြစ်မှာလည်းတစ်ခုရှိတယ် weekend လောက်ပေါ့အဲ့ဒါတော့တိတ်ပြီးတော့stable မဖြစ်ဘူးကွာ this is hustling တွေ့လားအလုံးသုံးခုနော် so ကျွန်တော်ပြောချင်တာကွာကျွန်တော်ကအဲ့လိုရှောက်သွားရှောက်လာတော့ရှိတယ်ကွာ butကျောင်းရယ်ကျောင်းကလည်း we're all doing full time so full time ကျောင်းရယ်အလုပ်တစ်ဖက်နဲ့ပြီးတော့အားရချိန်လေးရှောက်သွားလေရဖြစ်ပါတယ် Hey what about you? Are you okay? I have a outside job like off campus a cool on campus တခုရှိပါတယ်တော့ yeah off campus ကလည်း SSR လေးလုပ်နေရပါ Yeah you have like SSR yeah I apply for SSR and then on campus ကSSR မရခင်ရင်လုပ်တာon campus ကရတဲ့ SSN နဲ့ SSR ရတဲ့ SSN နှစ်မျိုးကမတူဘူး Yeah Did you or did you? Oh, I have two jobs on campus. I did them. ဟုတ်ကျောင်းက international office မှာလုပ်နေပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ခုနကပြောပြရလေ SSR ရှောက်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အပြင်မှာအလုပ်လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် SSN လိုအပ်တယ်အဲ SSR ရှောက်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့လို SSN လည်းရတယ်ပြီးရင်အပြင်မှာအလုပ်လုပ်ခွင့်လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့အကြောင်းကို process ကတော့တော်တော်ရှုပ်တယ်There is no other better person to explain than our juju our juju. driver because tu wa aku international office ma alo lou ni ya so ro hot da mla yeah hot da okay I'm working at the international office of school so tu ai process ni nene le pyo pya lai ba blao shou le so like or document ni ba document ni lo le blao cha le estimate waiting time so usually ba document ni no blao cha le yin pyo ma so there's a waiver fee or ma pay u so yin at least 2-3 months out jar we have a fee payment so and oh 920 pay bi or na pat ka ni 3 pat thi ba jar so I na pat 3 pat ya bi yin a lo sa lo lo ya bi wait as about waiver fee ya ba la 920 520 520 yeah I mean hey waiver fee pay ya ra o tan nei lo tin la so let's say so for most Burmese people 520 is a JG at the Burmese currency yeah but a lo
变压 Y520 so ตลาดเนี่ยเปลี่ยนชาลุยา you know so like instead of like waiting for 3 months I would recommend นับสอง920ไปเปลี่ยนเฉยๆเอาลงๆได้ Oh, pyojin na kwa, na la sao ni, ba ma ma lo a be. Da mo 920 win lo sai lai, sai bi ma. Ni na la sao ni ai na. 920 a bian win la ma be, you know what I mean? 920 thar a myai win. Aku so yin kwa, a lo lo ni, da la a ne song lai. 1000 a 2000 a lo win ma. 20, so you get 20 hours of work, right? The SSR shao lai yin. 40 hours a lo lo khwin chi wa. So the citizen ni lo to lo myo be lo lo ya wa. Ooh, okay. Jano paw man di SSR machine as an international student. Uh-huh. 920 be lo lo ya de chao ma. So what documents we need go pyo me so yin you need an I-20 from your school okay your passport photo do me okay visa page pya me america win I-94 do ba lo document ni pya me pyo USCIS ko letter ba pyo me bo ba lo di ha shout dot le bo ko naingan ye situation chang pyo pya le okay right what else you need oh pyo di adhi ka ro the I-765 form bo I form ma ro adhi ka be bo a ra te cha phit pyo po ya ba me so I think that's it process ka ro lwe ba da me chang wa adhi so te yau yau ne a lo myo saka pyo bi lout da po kaung ne bo ko ba ko lout da the ko ba ko lout pyo nen nen le hma wa na ho ba ka reject lout ma so ro a lo te yau yau nen nen po pyo lo form what's it called higher authority quarantine level yeah yeah through review I think that's about it hey SSR like reject can we see that is it like a guarantee thing no it's not a guarantee thing so they can reject if they feel like you're lying in some document so document phi dai a mye dai a man nai pyo ba de america ma nyai a kolon ti ye oh so always tell the truth cuz nyai blacklist le win wa nai ba de so a man nai ma pyo nenele sketchy phyin tu lo reject bo mya ba de oh okay a so yin a law be bo hta mla a law yin ma khat bo no a law ji yo ma khat so a kaw long lout tin ma de di ha aku a expiration november 2025 ma expire ma so ro di ja de ma shao ma chei a mya yi shi ba de so ro chano pyo chin na aku chano lo myo be a law le lo shao le twa sa le right very true chou se a kaw long lout de chao twa ye sa lo chao rai lo ma twa ba a ti mla sa lout da mya kwa like 90% จอ yeah, ซาเลยโหวีคเอนด์นี่ไปอาร์เอชนี่จ้ะตังเงินเนี่ยชอบตัวป่ะไอ้มาไม่มีป่ะเนี่ยจอชอบไม่ตัวป่ะจอค้ามาชอบตัวได้ไม่ใช่ป่ะหรอเนาะจีเล่ฮะมั้ยจีเล่จอชอบไม่ตัวจอซาไปหลุดอ่ะจอตัวซาอิสเวรี่อีจีแต่ว่ามันก็เลยชอบไม่ตัวป่ะ